Maing Kot, iei ai tingor me apinukunuk non iten noum we Anamon Jises Kraist ua iotek. Amen. Mwareiti Kot. Sipwe tingor ach mosonoson, pwan nikitu ngeni ewe kinikinin iwe epwe ne iei atun kapasen Kot epwe tou ngeni emon me emon kich. Omusano pwe kan pachechota chok ach ei mic. All right. Iwe, pwapwa Sapat ngeni kich meinisin. Me mwen ai upwe tonong ei ach ei nesen ikenai, itenapan era, an Kot we seal me an Setan ewe mark. An Kot ewe seal me an Setan ewe mark. Ika sia tonong ei ach ei nesen iwe sipwe awewe chu ngeni kich wewen ekkana kapas seal me ena kapas mark. Non ei wik, ika non ewe wik, ai we ikiotek non ei sossoran. Iwe, ua resin eititi echu ai we iotek. Ita ua resin apasa ekkewe kapas nge usun ese fen, non ekieki mi chok chiwen osukosuk. Ururun ita me sia kan pwata ne sosor iwe ekiekich mi fat. Pwe ese wor met si osukosukan, mei fresh ach ekiek. Nge mei fen kona ngeniei non ewe sossoran, ua resin focus, ua resin focus, ua resin era, non ekieki ua nesor annim ngonuk Siowa Kot mi napanap non nang. Nge usun nge mi pwan chommong sokkun mongungu ngang mi pwan rongorong me non ekieki. Iwe, a usun nge ei watten fiu ngeniei non ewe sossoran. Iwe, nukanapen ai we struggle, fiu non ai we iotek, eu mongungu a toriei. Nge ewe mongungu a toriei usun ita nge emon e nom unuki nge a fos ngeniei. Esap en chok rongorong me non ekieki. Nge ua serou usun nge emon aramas e nom unuki nge a fosoto. Iwe ien met ewe mongungu a ereni. Era, ka monukano ami oupwe kukkumos fengen. Ka monukano ami oupwe kukkumos fengen. Mwittir chok ua sinei nge ewe mongungu a ereniei nge ka monukano ami oupwe chiwen iotek. Oua monuki ami oupwe chiwen iotek. Iwe ngang mi pwan nupuei, ua fanafanano mo, mwirin ua iotek, ua tonong ren punuei ina ua ereni, mwa met. Nge ngang ua rongorong och mongungu a ereniei nge sia monuki ach manauen iotek. Ach sipwe akkachocho me iotek. Meni mei och sipwe pwan sopweno sefan me apochokuna ach iotek. Ua chok pwan mochen ereni, pun ngang upwe pwan apochokuna me invite-ini emon me emon kich. Ika pun pwan en mi pwan usi, en mi pwan monuki om manauen iotek, iwe ngang upwe tingor ngonuk, kose mochen pwan poputa sefani. Apochokuna sefani om manauen iotek. Jises a era pwe ekkana epwe ne niwin sefan ina pwata ewe chouchoun manauen tipis won fonufan iwe a wesewesen pwan watteno. Chechemeni an ewe chon nang a ewinau noch me punuan me noun kewe. Paipen a aiti ngenikich nge noch, ewe chon nang a chok ereni me nepwin, kopwe angei aramasom, ika mi wor aramasom me ikei, tou o mwittir suk. Nge ien met ewe a fis, era noch a tunono, noun noch kewe, eti punuen noch ewe, pwisin noch won inisin, iwe era nupwen a nesosorita a pita mannen ran, Ewe chon nang a pwisin komochuno poun noch me punuan me ar, ifa, noun kewe we a emwenarou nukun ewe imw, nukun ewe teninimw Sotom me Komora. Iwe a ereni repwe suri ekkewe chu. Pwata iwe kan efen pipun a arapakkan Kraist niwinsefan iwe a wesewesen pwan watteno ei chouchou. Iwe iei sipwe tumunukich seni. Iei sipwe amonnakich ren. Pwe resap pwan torikich ika epwe fen ien, ina we ika pun epwe torikich nge sisap chok kokko non. Nge mwo ita epwe usun, manauach epwe usun noch me famini, ewe chon nang epwe etto komochuno poun we epwe inarou. A we epwe iei sokkun rech. Amo sipwe sen, ifa, achocho me iotek, achocho me ngeni Kraist manauach, me mut ngeni epwe nemenikich. Sisap tumunungau non ei manauen tipis. Sisap mut ngeni Setan epwe chounikich. Iwe, oua kan mut ngeniei pwe ua chok tou seni nouch en slideshow, nge upwe no ngeni pwan ei mettoch. Ika ami kan pwan sinei ei kon iwe, ngang upwe kan pwan tingor ngenikich ika ouse mochen oupwe kan pwan fitiei me pwan koni ei kon. Itenapen ei kon era ngang mi nom non ai emergency. ai 10 wokisin. Ese wor safei mi murinno. Epwe chikara ai ekiafa. Nukum Jises seni ew anisiei. Ua chok ngasei. Kapasen Kot mi toriei. Ai we pwan rongorong ei kon seni pwan emon pwi. Iwe, kapasen ei kon ena era nge ua chok ngas ren kapasen Kot mi toriei. Iwe, pwan iei met e pwan ngeniei ai chip. Me pwan ai epinukunuk. Ua pwan pwisin kinisou me mwareiti Kot pun ren an umoumoch ngeniei, ika ngenikich, iei minne a pwan wor ach chip me ach ngas. Sipwe iotek. Samach Kot mi napanap non nang, sia kinisou me mwareituk. Kose mochen maing ai Kot kopwe fang ewe Ngun mi Fel epwe nonnom rem. Kose mochen kopwe etikem non am pin ngonuk ikenai. Efeiochu emon me emon am. Tori pwan chiechiem kan mi pwan fitikem online. Ngeni pwan chiechiem souneng iei resap pwan nonnom nefinem non ei fansoun. Kose mochen maing ai Kot upwe tingor kopwe pwan tumunur me nonnom rer. Kose mochen kopwe pwan pet senikem ewe chon efitiar, pun esap pwan osukosuka mi orukoruka ei fansoun ai upwe pwan rongorong ngeni om kapas maing. Kose mochen maing ai Kot, ua tingor ngonuk non iten Jises, omusano ach tipis. Amen. Iwe, sipwe niwiniti sefan nouch ei itenap. Sia era nge an Kot we seal, an Setan we mark. An Kot we seal me an Setan ewe mark. Met wewen ekkana ru kapas, seal me mark? Sipwe akkom no ngeni ena fos mark. Ei kapas mark me non kapasen fonuach Chuuk, iwe kich, ika ia, ina ena kapas sia angei seni ei fos mak. Mak. Sineno ren en si mak. Mark. Iwe, mark, upwe chok ani awewe ika nge mi wor efoch nei marking, iwe ua chungani non pei. Ika ua chok eritati, ua nikitano, ena mei pwan tongeni wewe ngeni nge och mark. Ika ua ke chok pwan angei ka eritano och naini ka nie, ena pwan wewe ngeni nge eu mark. Ami kan kuna ekkan tattoo, ekkoch aramas ir mi kan pwan uniform won tattoo. Ika uniform won makken, sipwe chok era ufer, ika och esisin won ufer. Iwe, ena kich mi pwan tongeni eita ngeni nge pwan eu mark. Ena mak a esisinata nge eu team, ika eu chok famini, ika eu kumi. Iwe ina wewen ena kapas, ika ena kapas mark. Ena kapas seal mei pwan nonno chok me ngeni ena kapas mark. Eu chok sokkofesenir. Seal, fan ekkoch kich mi nounou ren en awewe chok en met si fen ren, nen awewe chok ika ke sasimi uchom mango iwe ka, ifa iwe angei pwonunen ka pwonono, iwe ka nuku. Ena atun ka nukuno, ese chiwen tongeni epwe niu ena konik non, ese chiwen tongeni turu, iwe ina atun ka pwan ita ngeni a seal. A nukuchuno. It's sealed. Ika pun en mi kan en ewe mechanic, iwe minne chomwen, met sipwe era, en engine, iwe mi wor ekkana re kan era sealant, en gasket si wanong pwe sia akukati ewe engine, a sinino, iwe ese chiwen tongeni epwe nich. Nge wewen pwan ena kapas seal me ena kapas mark, ir mi nom non ekkan kapasen Chuuk. Mechen, pwau, esisin, ika esisinata, iwe impwang. Mechen iwe sinei ren non sat, en ika nge sise mochen emon epwe attau, iwe sia wati ach kan esisin. Ach kan, sia mecheni setich ewe pwe esap wor emon epwe chiwen attau non. Ika ra kuna ewe esisin non ewe sat, iwe ra sinei, o, iwe a mechen. A mechenino wewen sisap chiwen kan ngeni. Iwe ena mechen a nongonong won ewe mettoch sia fotukati pwe a esisinata, pun a, ifa, met sipwe era out of service ika esap chiwen wor chon tongeni kan nonnom non. Pwau, iwe sinei me neman. Fotach kan ira ren mai, nu, mango, iwe sia foti. Use sinei me remi nge ua kan kuna me rem chon mwichap iwe, ai we ekkan painu. Ekkan painu ren am aipwe foti me pwauni fetan kan ira. Pwe esap wor emon epwe kini. Usun chok pwan me neset. Ika epwe fotukati emon mechen nge epwe wor ren chon painu, epwe pwan itita pun aramas repwe sinei pwe o, efoch mechen ena. Iwe ina wewen ena fos seal, ika pwan ena fos mark. Seal me mark. Seal mi wor ru wewen. An epwe nukuno pwe esap tongeni niu, ika pwan mechen, pwau, esisin me impwang. Nge ina chok pwan usun ren mark. Iwe, mei wor ru wokisin me non Paipen ra kapas usun seal me mark. An Kot ewe seal me an Setan ewe mark, ika sipwe kor ngeni ewe mark of the beast. Ika mi wor noumi Paipen, iwe ua invite ngenikemi oupwe fitiei me no ngeni puken Pwarata sopun 7 wokisin 3. Pwarata sopun 7 wokisin 3, ien met kapasen ena kapasen Chuuk. Non nouch kei Paipen Chuuk iei met era. Era, iwe a apasa, ousap efeiengaua fonufan, ewe matau ika ekkewe ira, tori aipwe pwauni ika seal won chamwen ekkewe chon angang ngeni ach we Kot. Non fosun Merika iwe ien met ewe wokisin era, saying, do not harm the earth, the sea, or the trees till we have, iwe a nono ewe fos sealed. Sealed mi tongeni wewe ngeni a nukuno ika a esisinano. Era pwe esisinano won chamwen noun Kot kewe aramas. Me non puken Pwarata sopun 13 wokisin 16, me ika iei sia kuna an Paipen noun ewe fos mark. Seal, Paipen a nounou fan asengesin ewe esisinen Kot. Mark, ena kapas mark iwe e nounou fan iten ewe esisinen Setan ika ewe manmwacho. Pwarata sopun 13 wokisin 16 a afata, ewe manmwacho a pochokun ngeni aramas meinisin, ngeni ekkewe aramas mi nap me ekkewe aramas mi kis, ekkewe chon pisekisek me ekkewe chon woungau, ekkewe chon ngas me ekkewe amanau, pwe repwe ani eu esisin won poufichir ika pwan won chawer. Iwe ena kapas esisin me non ewe puken Pwarata, nupwen sia chiaku seni ewe Paipen Merika, iwe e nounou ena kapas mark, era to receive a mark on their right hand or on their forehead. Iwe ren ach sipwe differentiate-ini ika awora sokkofesenir, iwe sia fen apasa me mwan ewe seal, iwe Paipen e nounou ren Ewe esisin Kot we pacheta won chawen noun kewe aramas, nge ena kapas mark, iwe Paipen e nounou ren ewe esisinen ewe manmwacho. Mei fat? Kinisou ika pun mei fat. An Setan chofona me nikatuputup, a pwapwano nupwen sia kuna met a fori ngeni noun Kot kewe aramas. Ika an Jises ewe mwichefen, chechemeni pwe Setan e mochen epwe atai an Kraist ewe mwichefen. A sotuni me atai an Kot kewe annuk mi pin, a pwarano an namanam tekia, a siwini an Kot ewe ran mi pin, Saturday ngeni Sunday. Iwe chommong aramas ra tapweno mwirin an Setan na chofona. Iwe iei ei osukosuk epwe fis, pwe iei watten osukosuken nefinen souneng akkaewin ngeni pwan ekkewe ir mi kefinita me ren Kot. Iei ewe osukosuk epwe awora kinikin fesen pwan nefinen souneng meinisin. Kapas eis nampa 1 non ach ei nesen ikenai: Ikkefa ekkewe ru kinikinin aramas nesoponon fonufan? Mati sopun 13, wokisin 47 ngeni 49, a aiti ngenikich. Muun nang a pwan wewe ngeni eu cheu ekkewe chon attau ra oturatiw neset pwe repwe niapeni sokkopaten ik. Nge nupwen ewe cheu a ur ren ik, ra etikinata neppi. Mwirin ra mwattiw pwe repwe eimufeseni ekkewe ik. Ekkewe ik mi murinno ra wanong non ewe sewe, nge ekkewe ik mi ngau ra poutano. Iei usun minne epwe fis nesoponon fansoun fonufan. Ekkewe chon nang repwe feino o eimufeseni ekkewe aramas mi ngau seni ekkewe aramas mei pung. Nesoponon fonufan epwe chok ur, wor ru sokkun aramas, eu aramas mi pung, iwe oruan aramas mi ngau, ika aramas mei tipis. Nge ifa usun ach sipwe esinna noun Kot kewe aramas seni ekkewe esap noun Kot aramas? Met Paipen a aiti ngenikich? Pwarata sopun 7 wokisin 1 ngeni 3. Sipwe niwiniti nouch ewe wokisin. Iei met Paipen a aiti ngenikich. Era mwirin ei, ua kuna fomon chon nang ra uta nepokukun fonufan me ruanu, north, east, south, west. O ra amwochu ekkewe ruanu asepwan, asepwan mi wewe ngeni osukosuk ika feiengau. Pwe resap chiwen wor asepwan a enien won fonufan, ika won matau, ika won efoch ira. Mwirin ua kuna pwan emon chon nang a feitiw seni otiw, o a uwei ewe pwau. Ei kapas pwau me non ei wokisin me non kapasen Merika e pwan nounou ewe fos seal. Seal, nupwen sia kuna ei kapas seal, iwe mi refer ngeni pwan noun Kot kewe aramas. Ika pertain ngeni noun Kot kewe aramas. A feitiw seni otiw o a uwei ewe pwau an ewe Kot mi manau. Nengeni. Iwe, a kokkoun ren mwenian mi neuomong ngeni ekkewe fomon chon nang, chokkewe Kot a ngeni manaman pwe repwe efeiengaua fonufan. Sipwe niwiniti omusano. Ra a feitiw seni otiw o a uwei ewe pwau an ewe Kot mi manau. Iwe a kokko ren mwenian mi neuomong ngeni ekkewe fomon chon nang, chokkewe Kot a ngenir manaman pwe repwe efeiengaua fonufan me matau. A apasa ngenir, ousap efeiengaua fonufan, ewe matau, ika ekkewe ira, tori aipwe pwauni won chawen ekkewe chon angang ngeni ach we Kot. Iwe met ena sipwe esinna ren noun Kot kewe aramas seni ekkewe aramas mi tipis? Paipen a aiti ngenikich nge Kot epwe pwaunir. Ian? Won chawer. Kot epwe pwauni noun kewe aramas, nge epwe pwauni won chawer. Iwe ina epwe ne tonong ei kapas eis nefinach. Nge met ena Kot epwe pwauni ngeni won chamwen noun kewe aramas? Met epwe pacheta ika wata won chamwer? Sipwe no ngeni puken Ipru sopun 10. Ipru sopun 10, wokisin 16. Iei met ei wokisin a apasa. Era, iei ewe pwon upwe fori ngenir. Non ekkewe ran repwe feito, iei anon ewe Samon, upwe atononga ai kewe annuk non nenuker, o makkeriti non netiper. Ngang ua pwan pacheta en wokisin non fosun Merika pun ai ua anneani en wokisin non fosun Chuuk, iwe era, Kot epwe atononga ar kewe annuk non nenuker me non netiper. Ua kan pwisin ekieki, ua, ifa usun nenuker me non netiper? Me ua kan meititi won inisi, me ien nenukei, nge netipach iwe me ien si era fan mwarich. Iwe, ua angei ena wokisin non fosun Merika, ua pwan pachenong, iwe iei met ei wokisin a apasa. Era, this is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. Nengeni, soposoponon era, I will put my laws, upwe wanong ai kewe annuk, into their hearts, non ngasangaser, and in their minds I will write them. Iwe pwan non tupuwer ika non ekiekir upwe pwan makkei. Ei Paipen Chuuk a chok era non nenuker. Ai nuku, ese ennet ika epwe pwan wor anonnonun ena kapas nenuker ika non netiper. Nge me non en Paipen Merika iwe mi wesewesen affata ngenikich pun Kot epwe makketiw ar kewe annuk ian, non ngasangaser pwan non ekiekir ika non mokurer. Iwe, ina met Kot epwe pwauni ngeni noun kewe aramas. Ar kewe 10 annuk epwe wanong non ekiekir me non netiper. King Tafit a apasa, ua isois om kapas non netipei pun usap chiwen tipis ngonuk. Iwe iei met Kot epwe pwauni noun kewe aramas. Epwe wanong ar kewe 10 annuk non nenuker ika non netiper, non ngasangaser me non ekiekir. Kich meinisin kich mi pwan rong an Paipen era nge ewe Ngun mi Fel ina ewe Kot epwe nounou an epwe wisen pwauni kich aramas, ika an epwe esisinna kich aramas. Efisos sopun 3 wokisin 30. Era, ousap achomono Ngun mi Fel, ewe Ngunun Kot, oua pwau ren tori ewe ranin an Kot epwe angasakemi. Era, and grieve not the Holy Spirit of God, by whom you were sealed. A pwan nounou sefan ena kapas sealed. Kich sia pwau ren ewe Ngun mi Fel, non fosun Chuuk e nounou ena kapas pwau, iwe non fosun Merika e nounou ena kapas sealed. Fan ekkoch sipwe kan tunono nounoun ewe kapas non Paipen. Nge mei och sipwe sinei pun mi auchea. Mei wesewesen auchea epwe pwan ititoch pwisin seni ewe original manuscript, pwan ngeni ekkei kapin, ach sia kapinano non kapasen Merika ngeni kapasen Chuuk, iwe mei och sipwe pwan sinei usun nounou fichin ekkei kapas me non Paipen. Pwe mi wor wesewesen auchea. Kot e mochumwo ei mufeseni seal me mark. Fan iten epwe aitikich ach sipwe tongeni esisinnata ifa ir noun, ika ifan an Kot versus ifan an Setan. Iwe, Efisos sopun 4 wokisin 30, Paipen a pwan aiti ngenikich pwe sisap achou ewe Ngun mi Fel, ewe Ngun mi Felin Kot, pun ina i ewe Kot a an epwe pwan seal-inikich ika pwaunikich ngeni ewe ranin redemption ika ewe ran Kot epwe angasakichino non. Use mochen ngang upwe tingor, ion wor noun Paipen Chuuk sipwe no ngeni Jeremaia sopun 31, wokisin 31 ngeni 32. Jeremaia sopun 31, wokisin 31 ngeni 32. Jeremiah. Yolanda, can you please give the microphone to Uncle Ichio? Jeremiah sopun 31, wokisin 31 ngeni 32. Wokisin 31 ngeni 32. Iwe iei met a apasa, ewe Samon a apasa, nupwen epwe tori ewe fansoun, upwene fori ewe tipeu mi fo ngeni ekkewe aramasen Israel me Juda, ika Juta. Iei chok. Pwan 32, 32, era, esap chiwen usun ewe tipeu minen nom. Ewe ngang me ar kewe newo oua fori nupwen ua emwenikemi me non Isip. Inamo ika ua tonger usun chok emon sam, nge ese apwonueta ewe tipeu. Kose mochen sopweti won 33. 33. Iei ewe minafon tipeu upwe fori nefinemi me ekkewe aramasen Israel. Upwe anomu o makketiw ai kewe annuk non netiper, upwe ar Kot o ir repwe ai aramas, ika nei aramas. Amen, amen, amen. Iwe, ewe minen nomon tipeu, iwe nupwen Kot a kapas ngeni ekkewe chon Israel, iwe Moses a erenir meinisin ekkewe 10 annuk, iwe ekkewe chon Israel ra ponueni ngeni Moses nge meinisin minne Kot a apasa, iwe aipwe forir. Iwe Kot a ngeni ekkewe ru seneich fau, makkeno won iwe ekkewe 10 annuk. Iwe, me nom, masouen ewe pwon, e nom won ruefou ika ruepek seneich fau. Ekkewe 10 annuk. Nge ikenai, ewe pwon ese chiwen nom won fau. Pwe ewe pwon a makkeno ia? Non netipach me non ekiekich. Nge iei ewe Kot e aea pwe epwe wisen pwaunikich. Ewe Ngun mi Fel. Nge met ena ewe Ngun mi Fel e pwaunanong non ekiekich? Ekkewe 10 annuk. Iei met Paipen a apasa. Kot epwe aea ewe Ngun mi Fel, ar epwe pwauni noun kewe aramas, epwe esisinnareno. Nge met ewe epwe pwaunanong non netiper me ekiekir? An Kot kewe 10 annuk. Iwe met mi auchea ach sipwe pwan apwonueta ekkewe 10 annuk? Ewer, mei chok auchea. Sipwe no ngeni ekkan ru wokisin me non Paipen pwe sipwe nennengeni ika met nongonongun ach pin me ach anneasochis ngeni Kot. Aisea sopun 40, wokisin 25 ngeni 26. Aisea sopun 40, wokisin 25 ngeni 26. Ien met ei wokisin a apasa. Iwe, ewe mi pin a eis, io oupwe awewe ngeniei? Nge io a tongeni wewe ngeniei? Oupwe neta nang, io a forata masouan meinisin? Iwe, Kot a emwenau mwicheicher meinisin, a pwan eita ngenir iter. Meinisin ra nom pokiten watten an tufich, pwan ren pochokunen an manaman. Io epwe usun Kot? Ese wor. Io epwe fori kichita? Pwan i chok. Iwe, iei popun si pin ngeni Kot, pokiten i ach creator. I ewe a nemenikich, i ewe a forikich, iwe pwan pwisin i ewe a pwan angasakich. Jeremaia sopun 10, wokisin 11 ngeni 12, iei met a pwan apasa. Nge en Samon mi napanap, ewe Kot mi ennet. En ewe Kot mi manau me ewe king mi nom tori feinfeino chok. Nupwen ka song, fonufan a chechech. Nge chon ekkewe mu resap tongeni manau fan om song. Iei usun minne ami aramas oupwe urenir, ekkewe kot resap fori nang me fonufan repwe tano. Resap chiwen nom won fonufan. Ekkewe kot mi chofona, Paipen a apasa nge esap ir ekkewe re fori nang me fonufan, e. Iwe ina pwata sisap pin ngenir. Pwe esap ir ekkewe, ewe Kot mi ennet. Nge Kot chok ewe Kot mi ennet, iwe ina ai era sipwe pin ngeni pokiten i ewe a forikich. Konfen sopun 96 wokisin 5. Era pun an chon ekkewe muu kewe kot ra chok ununun anumwan. Nge ewe Samon mi Napanap a fori ekkewe nang. Iwe iei popun me wewen si pin ngeni Kot. Iei popun si worship Kot. Pwe fan iten i ewe chon forikich. I ewe Kot mi wesewesen ennet pokiten i a forikich. Iwe, sipwe pwan nennengeni pwan ei kapas eis me non ach ei nesen, era, ifa ewe ran a achema usun an Kot we pochokun me manaman an fori mettoch meinisin? Genesis sopun 2 wokisin 1 ngeni 3. Iei met Genesis a affata ngenikich, era, iei usun Kot a wesano nang me fonufan me meinisin minne a wor non. Nge non ewe efisuen ran Kot a aukati an we angang, o a asoso seni an kewe angang meinisin. Iwe Kot a efeiochu o a epini ewe efisuen ran. Pun non ewe ran a asoso seni an angang, angangen fori nang me fonufan. Iwe ewe Sapat mei pupun ewe ina ewe efisuen ran, nge epwe pwan esisinnata esisinnen an Kot fori nang me fonufan. Fori pwan en me ngang. Iwe ina popun me wewe Kot era nge sipwe epini an ewe ranin Sapat. Pun he has the right. Kot i wor ren ewe pung ach sipwe pin ngeni non an ewe ran. Pun ach epini ewe ranin Sapat, ewe esisinnata nge kich chon nuku non ewe Creator, ewe a fori nang me fonufan. Iwe Kot epwe seal-ini an kewe annuk non netipen ika mokuren noun kewe souneng meinisin. A wor an Kot pung woch pokiten i ewe chon forikich. Iwe Kot a wati an ewe seal ika an ewe achechem an fori nang me fonufan non ewe efisuen ran a iteni Sapat. Chechemeni pun ewe efisuen ran epwe pwan wesewesen esisinnata an Kot a wes me fori nang me fonufan ika ewe fansoun creation. Iwe, sipwe no ngeni pwan ekkei ru wokisin non Paipen. Ei kapas eis, era pwata Kot a aea ewe annuk ren ewe Sapat pwe esisinnen ekkewe chon ennetin tapweno mwirin Jises ika mwirin. Pwata Kot a aea ewe annukun ewe ranin Sapat pwe esisinnen ekkewe chon ennetin tapweno mwirin Jises? Ngang upwe invite ngenikich sipwe suki nouch Paipen ngeni puken Isikiel sopun 20, wokisin 12 me wokisin 20. Isikiel sopun 20 wokisin 12 me wokisin 20. Epwe pwata Kot a aea ewe ranin Sapat pwe epwe esisinnata ekkewe chon ennetin tapweno mwirin Jises? Sipwe nengeni met ei wokisin a affata ngenikich. Era, ua pwan ngenir ai kewe ranin Sapat pwe eu esisin nefinei me ir, pwe repwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap ua epinir. Ewin, met popun sipwe epini ewe ranin Sapat? Pun mei och sipwe sinei pun Kot i ewe Samon mi Napanap a epinikich. Wokisin 20, era, oupwe pwan epiniochu pinin ekkewe ranin Sapat, pwe repwe eu esisin nefinach. Mwirin oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap, ami we Kot. Ach epini ewe ranin Sapat epwe anisisinata ach ewe Kot, pun i ach we Samon mi napanap. Iwe iei popun me wewen an Kot a aea ewe ranin Sapat, pun epwe pwarata ika esisinata noun Kot kewe aramas. Sia pwisin kuna me non Paipen a apasa pun chon epini ewe ranin Sapat, iwe repwe sinei pwe ngang ewe Samon mi napanap, ngang ua epinir. Oruan, iwe Kot a pwisin pwan apasa pun oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi napanap, ami Kot. Ewin, era pun epwe epinikich. Oruan, iwe a pwan aiti ngenikich pun epwe esisinata pun i ach Kot. Epwe esisinata pun i ach Kot. Ewin, ach apwonueta ewe ranin Sapat, pokiten sipwe acknowledge-ini pun Kot i ewe a forikich. Oruan, pun sipwe sinei pwe ewe Samon mi napanap ewe a wisen epinikich. Iwe unungatin, Paipen a pwan era pun sipwe sinei pun ewe Samon mi napanap ach Kot. Amen? Awe ita sipwe wesewesen chechemeni. Sia asoso non ewe ranin Sapat, fan iten epwe achema ngenikich usun ewe fansoun Kot a forata nang me fonufan me ach manau esemuch. Ewe chon forikich, pwan i ewe chon epinikich. Ese wor ach pin me nukun Kot. Ekkoch ekiek ikenai ra apasa pwe manau esemuch a feito seni ach angang ngeni Kot, nge manau esemuch a feito seni ewe chenin Kot chok. Ese fakkun wor met sipwe fori ach sipwe moni manau esemuch, pwe manau esemuch ewe an Kot niffang ngenikich. Mei fat. Iwe, iei pwan ena auchean kapas eis. Pwata sipwe tongeni sinei ika ikkefa ir noun Kot kewe aramas? Pwarata sopun 14, wokisin 12, wesewesen iei wokisin nupwen ua kan anneani, iwe ngang mi pwisin pwan sinifou ren met ei wokisin a apasa. Era iei namoten an ekkewe chon pin met? Nikitu. Iei namoten an ekkewe chon pin nikitu. Ir chokkewe meinisin mi anneasochisi an Kot kewe annuk o ra anukunuk ngeni Jises. Iwe ikkefa ekkena ru esisin sia kuna me non ei wokisin? Chon anukunuk ngeni Jises, o chon epini me tumunu an Kot kewe 10 annuk. Nengeni chu, Pwarata sopun 14, wokisin 12. Era iei namoten an ekkewe chon pin nikitu. Ir chokkewe mi anneasochisi an Kot kewe annuk o ra anukunuk ngeni Jises. Esap Pwarata, esap iei ewe saingon puk me non Paipen. Iwe seni Genesis fetan ngeni puken Pwarata, non unusen ewe Paipen kich mi chok kuna an Paipen apasa nge sipwe anneasochis ngeni an Kot kewe annuk. Iwe pwisin ei puken Pwarata a aiti ngenikich nge ikkei ir noun Kot kewe aramas. Ikkei ir met oupwe sinei ren pun ikkei ir noun Kot aramas ren ar anneasochisi an Kot kewe annuk. Nengeni, ese era an ekkewe Seventh Day Adventist annuk. Ese pwan apasa nge an Protestant ika an Catholic. Pun era anneasochisi an ion? An Kot kewe annuk. Iwe iei met sipwe tongeni sinei ren ikkefa ir noun Kot kewe aramas. Pwisin puken Pwarata a aiti ngenikich nge ekkewe ir mi anneasochisi an Kot kewe annuk o ra anukunuk ngeni Jises. Ion mi rongorong ei fos counterfeit? Counterfeit. Ika sipwe tongeni pwan era opposite. Ika copy. Ika ua fori nei ID, iwe sia ita ngeni nge ina ena original. Iwe ika ua no pwan mina eche, ua tingor rer, ouse mochen pwan mina eche copy. Iwe a wor ruachon, a wor ewe original, iwe a wor ewe copy. Ngang ua chok wata ekiek pun me non ei manauen souneng, iwe mi pwan wor original, mi pwan wor counterfeit, ika ewe kapin ewe original. Nge ewe kapin ewe original, e chok ita nge epwe fen replace-ini ewe original. Ika nge ien an Kot en e forata, iwe Setan a pwan forata an en pun e mochen epwe angeno an Kot ewe. Awewe chok Kot era kosap nimanau, ika Setan epwe pwan wati an annuk, iwe a pwan era, apwai nimanau. Non ewe tanipi ren Atam me If. Mami pwe Kot erenikemi pwe ousap mongo seni ekkei ira meinisin non ei atake. Iwe ewe If a kaeo ngeni Setan, a, era aipwe fen mongo seni meinisin me nukun chok ei efoch. Nengeni ena an ekkesiwin e. Non iteiten met Kot epwe fotukati, mei wor met Setan mei pwan fotukati pun epwe tongeni wieta ewe met ewe Kot a fotukati. Ina met ei Setan e achocho ngeni epwe fori. Nge kich mi sinei nge mi chok kukkuf. Kot a wati ar kewe annuk, ar kewe 10 annuk. Iwe Setan a pwan kapini an Kot kewe 10 annuk, a pwan pwisin pacheta an. Nge mi wor me nein an Kot kewe annuk a ekkesiwini. Chechemeni, chechemeni, pun nupwen sipwe eimuno eu kapas seni me non Paipen, Kot e apasa nge epwe pwan eimuno itach seni ewe puken manau. Ika pwe sia apacha ngeni, iwe Kot epwe pwisin pwan apacha ngeni kich met? Ekkewe riaffou. Iwe, ika nge sia apacha ngeni an Kot kapas, iwe, ewe ita ururun nge an Kot kapas, nge ika pwe sia pwan apachata ach, iwe esap chuen an Kot ewe. Ach. A pwisin ach. Ina mo ika nge epwe mei wor kapasen Kot me non, nge ika nge a pwan pachenong ach, iwe sia pachenong mefiach ngeni an Kot ewe kapas, iwe ewe esap chiwen an Kot, a pwisin ach. Nengeni met ewe Setan e fori ngeni If. Wesewesen napengeni unusen met ewe Setan e akku ngeni If mei pwan pung. Nge mi wor met ewe a ekis twist-ini me non. Kot era nge non ewe ran oupwe attapa, oupwe mongo seni, oupwe mano. Nge Setan a ua twist-ini ewe kapas era nge, ousap mano. Nge oupwe chok usun ewe, oupwe usun Kot. Mei pung pwan ra och ewe apen, ra sinei met mi ngau, ra pwan sinei met mi och, ra usun Kot. Nge ra monukano met ewe Kot era, oupwe mano. Ina usun ei angangen Setan ngeni kapasen Kot. Iwe ina pwata sipwe wesewesen achocho emon me emon kich ach sipwe sinei fichi met kapasen Kot a apasa. Pwe sisap tupuno ren ekkei orukuruken Setan. Chechemeni pwan ewe fansoun Setan a etto pwe epwe sotuni Jises. Iwe ina epwe me non ewe aunungatin ika oruen sossot. A na parata Jises won imwen ewe imwenipin. Iwe a ereni Jises pun epwe oturatiw. Setan mi nounou Paipen an epwe pwan kapas ngeni Jises. Ekkewe kapas Setan a wau non ewe fansoun an ewe a ereni Jises nge kopwe oturuketiw pwe mi mak non Paipen pwe kewe chon nang repwe supwuruk, pwe pechiem esap ipwe tinepun. Iwe nge ina pwata mi och sipwe wesewesen sinei fichi met Paipen a apasa pun sisap tup ren ekkei chofona Setan a pwan apacha ngeni an Kot kapas. Iwe sia pwan pwan kapas won ekkei mettoch nge mi och sipwe weweiti pwe mi wor ewe original, iwe mi wor ewe counterfeit ika ewe copy. Chon angang non bank, iwe ar repwe sinei ewe copy ika ewe fake moni, iwe rese study-ni ewe moni mi fake. Pwe re study-ni ewe wesewesen moni. Pun ekkewe moni mi fake mi tongeni epwe ekkesiwin nesor. Ikenai ra study-ni mi fake, nge a tonong nesor, pwan echo minafo mi pwan fake. Nge met auchea ngenir repwe fori, repwe fen chok study-ni ewe ennetin moni. Pun nupwen ra esinna uchu makken me napanapen won ewe ennetin moni nge echo mi fake a tonong, iwe ra tongeni mwitir me sinei, o, ua fake-en, pun nengeni, mei wor ren nge won ei sise kuna, esap nom won. Si chok ereta pwe faniten mei och sipwe study-ni kapasen Kot pwe sipwe sinei met Paipen a apasa, pun nupwen ekkewe saran Setan epwe tonong, nge sipwe mwitir me sineni, iwe ap, ese pungen, pun ien met Paipen a apasa. Okay. Ien mi sinei ika met en? Ewe esisinnen muun Merika e. Iwe nupwen sipwe kuna ena an, iwe sipwe tongeni era o en, ika nge epwe nom won efoch toraku, iwe sipwe o iwe e taraku mwan ewe muun Merika, ika government Merika. En iwe esisinnata an ewe president Merika seal. Seal, an esisin. Makken won ei seal iwe e mak, President of the United States of America. A title i president, president inian United States of America. Ifa ena esisin, emon met? Emon iken. Iwe nupwen sia kuna och niosun iken won moni, iwe sia sinei nge e kan esisinnata Merika e. Iwe, mi och, ifa, follow me, ach sipwe sotuni me kan mina ngenikich ach ei ekis anapanap ika awewe. En esisinnen muun Chuuk. Met esisinnata ach na government me Chuuk, iwe ena nu nonno sat, iwe ekkena fu mi kukkuosur. Ika sia kuna ena nios, iwe sia sinei nge, o, iwe ei esisinnata ewe muun Chuuk. Iwe, an ewe governorun, ika government Chuuk, iwe a territory Chuuk. Wisan governor, esisinnan iwe inan, ena niosun nu e nom non, ika nu ena sat iwe ekkena fu. Ai chok nuku ekkena fu iwe re esisinnata ekkewe fonu non fonuach Chuuk. Ena nu pokiten me sia kan kori ngeni ena nu nge inan ewe iran manau non fonuach. Pokiten kich mi imweimw seni, kich mi ur seni, kich mi pwan ani safei. Sokkopat, ufouf, ika met, sepieni, saiponi, imweni akkau. Chommong iwe ina pwata sia wata, ach kewe newo re wata pun epwe esisinnata kich chon Chuuk. Iwe ena sat pokiten ina met e watte me non kinikinich. Kich fonuach e kukkun, nge setich e watte. Wakkatte setich. Iwe sipwe niwin sefani, ena iken esisinnata Merika. Iwe, ewe president in Merika, ika ena it president, ina an ewe title. United States ina an ewe territory. Iwe an ewe seal, ika an ewe esisin, iwe ena iken. Wisan president. Nenian United States, iwe esisinnan, iwe ena iken me ekkena fu. Ekkena fu re pwan esisinnata ite fitu state re nom fan nemenien United States. Pwan wewe ngeni kich chok chon Chuuk. Ekkena fu re pwan pwenni ena niosun nu me ena sat, iwe re pwan wewe ngeni fite fonu e nom fan nurun government Chuuk. Ina oupwe kan ekieki, mwa pwata atei e ngeni kich ekkei mettoch. Chechemeni pun si fos usun ewe seal. an Kot me ewe mark an Setan. Ewe seal an Kot me ewe mark an Setan. Ngang upwe niwin sefan ngeni nouch kewe fitu wokisin. Isikiel sopun 20 wokisin 12 me 20. Isikiel sopun 20 wokisin 12 me 20. Auseningoch ngeni kapasen ekkei wokisin. Era, ua pwan ngenir ai kewe ranin Sapat pwe eu met? Eu esisin. Wewen ewe Sapat ina esisinen noun Kot kewe aramas me Kot. Pwe repwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap ua epinir. Io ewe epini ewe ranin Sapat? Kot. Ewe pwun ikewe ia Moses e uta ia, Kot ereni pun a pin, pwata iwe e pin? E pin pokiten Kot a nonnom ikewe ie. Ika iwe Kot ese nom ikewe, ese pwan pin ewe pwun. Iwe mei och sipwe weweiti pun nupwen Paipen a era nge Kot a efeiochu me epini ewe ranin Sapat, mei wor an Kot manaman a wati non ewe ran me nein ekkewe ran meinisin. Ewe ranin Sapat e sokkono pwe mi wor manamanen Kot e isetiw non ewe ran. Ina pwata eu ran mi pin. Iwe ewe ranin Sapat a pwan fis pun eu esisinen nefinach me Kot. Oruan non wokisin 20, era, oupwe pwan epiniochu pinin ai kewe ranin Sapat, pwe repwe eu esisin nefinach. Epwe eu esisin nefinach. Wewen, esisin nefinom me Kot. Pwan esisin nefinei me Kot. Ika pwe sia epini. Ika pwe kich mi epini. Soposoponon ekkei wokisin era, oupwe sinei pwe ngang ewe Samon mi Napanap, ami we Kot. Pun epwe fat pun ewe Samon mi Napanap, ach Kot, ren ach epini ranin Sapat. Okay. Iwe sipwe pwan fetanno. Met ewe esisinnata Merika? Ena iken. Ena iken ina ewe esisinnata Merika. President i ewe sou nemenemen non Merika. Ika met? Nemenian United States of America, USA. Meinisin, meinisin mi pachenong non kinikinin USA, ina ren no fan tumunien me nemenien Presidentin Merika. Iwe an ewe seal, ika an ewe esisin, iwe ena iken. Kich chon Chuuk, government Chuuk, ach ena esisin, ach ena seal, iwe ena nu, me ena matau me ekkana fuu. Iwe en fan iten, en seal iwe fan iten ewe government Chuuk. Iwe ewe epwe amwarai ika epwe wor ren ena seal, iwe epwe pwarata nge i chon tumunu Chuuk. I chon tumun, ika i chon emweni Chuuk. An territory, ika ian eworan pung me pochokun ia, Chuuk. Iwe an ewe esisin, iwe ien, en nu me en matau me ekkan fuu. Met ewe Paipen a erenikich nge an Kot esisin? Ewe met? Ewe ranin Sapat. Ewe ranin Sapat. Paipen a era nge ina an Kot ewe esisin nefinach. Esap ai kapas, esap pwan om, esap pwan mefiei, pun kich mi kuna mi mak non Paipen. All right. Sipwe nennengeni. An Kot ewe seal, ika ewe esisin, ewe ranin Sapat. Ifa an Kot ena territory, ika ena nenien nemenem? Nang me fonufan. Iwe ifa an Kot ena title ngenikich aramas? I chon fori nang me fonufan. I ewe creator. Chechemeni ekkewe wokisin sia keran chok tou seni, eu popun me wewen ach pin ngeni Kot non ei ran, Pokiten Jises ika Kot i ewe chon forikich. I ewe a fori nang me fonufan. Iwe Paipen a aiti ngenikich nge ewe Sapat ina ewe esisin nefinen Kot me noun kewe aramas. Iwe, ai nuku epwe weweoch ngenikich ach sipwe no ngeni puken Exodus. Osemosen, Exodus sopun 20, wokisin 8 ngeni 11. Exodus sopun 20, wokisin 8 ngeni 11. Upwe ne chok pwan iei saingon nouch wokisin ikenai. 8 ngeni 11. Iei Mike, kose mochen fan iten chienach ka repwe fitikich won asepwan. Iwe iei Exodus sopun 20 wokisin 8 ngeni 11, iei met a apasa: Oupwe chechemeni ewe ranin Sapat, oupwe pinini. Wokisin 9, oupwe tongeni fori ami angang non ekkewe wonu ran. 10, nge non ewe efisuen ran, eu ranin asoso, pwe oupwe pin ngeniei non ei ran, esap wor emon epwe angang. Ami me noumi kewe slave, noumi kewe man are pwan ekkewe chon ekis ra nonnom non fonuemi. Soponon en wokisin 11, era, non wonu ran ngang ewe Samon ua forata fonufan me fan nang, ekkewe matau o masour kewe meinisin, nge non ewe efisuen ran ua asoso, ina minne ngang ewe Samon ua epinano ewe ranin Sapat pwe eu ran mi pin. Amen. Amen. Mwareiti Kot. Iwe, ngang upwe tungor sipwe sotuni me apacha fengeni chok ena wokisin 8 me 11 pwe sipwe katon ika sipwe achocho ngeni ika sipwe ningepeni met ei nesen e aiti ngenikich. Wokisin 8 era chechemeni ewe ranin Sapat pwe sipwe fitei, sipwe pinini ika sipwe epini. Feitiw ngeni wokisin 11, iwe iei met Paipen a pwan sopweno me erenikich. Pun non wonu ran, ngang ewe Samon mi Napanap ua fori nang me fonufan. Ion a fori nang me fonufan? Kot. Pwan matau me meinisin minne a wor non. Nge non ewe efisuen ran ua asoso. Iei minne ua efeiochu ewe ranin Sapat o epini. Okay. Exodus sopun 20 wokisin 8, Paipen era nge sipwe chechemeni sipwe epini ewe ranin Sapat. Pwata? Wokisin 11 a aiti ngenikich, era pun non wonu ran ngang ewe Samon mi Napanap ua fori nang me fonufan pwan matau me masouen meinisin non. Nge non ewe efisuen ran, i Kot a asoso. Iei minne a pwan efeiochu ewe ranin Sapat o a epini. Iwe ei wokisin non ei puken Exodus a aiti ngenikich nge Kot a fori nang me fonufan non wonu ran a wesano an angang, nge non ewe efisuen ran a asoso o a epini. Iwe mwirin a kun ngenikich, iwe a pwan erenikich nge ami oupwe pwan epini ewe ranin Sapat. Ousap fori och angang non. Pwata? Pun ngang ua wesi ai angang non. I era a wesi an angang non wonu ran. A fori nang me fonufan, a wesino, iwe non ewe efisuen ran i a asoso. Iwe Paipen a aiti ngenikich nge popun me wewe si pin ngeni Kot, pokiten i ewe a forikich. Pokiten i ewe a forikich. Kot i ach creator. Iwe, ika pwe sipwe anchangi sefani inet ena Kot e forikich, iwe menni ewe ran Kot era sipwe epini, sipwe niwin sefan ngeni puken Genesis, iwe sia anneani usun an Kot a fori aramas me fonufan me mettoch meinisin masouen non, iwe non ewe efisuen ran Kot a asoso. Iwe pwisin pwan Paipen non puken Isikiel sopun 20 a aiti ngenikich nge ewe Sapat ina ewe esisin nefinach aramas me Kot. Ewin, pun era pwe sipwe sinei pun i ewe a wisen epinikich. Oruan, iwe a affata ngenikich pun sipwe sinei pun i ach Samon. Iwe ina met ewe Sapat a esisinata. Esisinata pwe nupwen sia epini ewe ranin Sapat, a esisinata pun sia pin ngeni ewe Koten nang me fonufan, ewe fori nang me fonufan. Pwan i ewe a wisen epini ewe ran o efeiochu. Iwe ina pwata Paipen a aiti ngenikich nge ewe efisuen ran, ika ewe Sapat, ina ewe esisinan Kot nefinach fengen me Kot. Iwe an Kot title, Creator, ika chon fori nang me fonufan. Ian e wor an Kot ia nemenem, ika non fan nemenien Kot, nang me fonufan, unusen nang me fonufan. Ifa an Kot ena seal, ika ifa an Kot ena esisin? Ewe ranin Sapat. Paipen pwisin aiti ngenikich nge Kot epwe seal-ini ar kewe 10 annuk non nenukach ika non ekiekich aramas. Sipwe niwiniti sefan nouch kewe wokisin. Pwarata sopun 7, wokisin 1 ngeni 3. Era, mwirin ei, ua kuna fomon chon nang ra uta nepokukun fonufan me ruanu. O ra amwochu ekkewe ruanu asepwan pwe resap chiwen wor asepwan a enien won fonufan, ika won matau, ika won efoch ira. Mwirin ua kuna pwan emon chon nang a feita seni otiw, o a uwei ewe pwau ika ewe seal an ewe Kot mi manau. Iwe a kokko ren mwenian mi nouomong ngeni ekkewe fomon chon nang, chokkewe Kot a ngenir manaman pwe repwe efeiengaua ika atai fonufan me matau. O a apasa ngenir, ousap efeiengaua fonufan, ewe matau ika ekkewe ira, tori aupwe pwauni ika seal-ini won chawen ekkewe chon angang ngeni ach ewe Kot. Me mwen an epwene ta fonufan, me mwen an ekkewe fisu sepien riaffou repwe niti won fonufan, iwe Kot a ereni ekkewe chon nang nge, kouno mo, ousap mo atai fonufan. Upwe akkom pwauni nei kewe aramas. Upwe akkom seal-ini nei kewe aramas. Mwirin ika ua wes me impwangi ika pwauni won mokurer, ai we esisin, iwe ina atun oupwap atai fonufan. Nengeni, ena wokisin era kouno mo. Wewen, mi wor ena fansoun repwe poputa sefan. Ika ka wesino an Kot ena angangen pwauni won chawen noun kewe aramas, iwe ina atun ekkewe riaffou ra poputa me fis. Ina atun ekkewe riaffou a poputa me fis. Iwe ren chok ach sipwe kan chok ekis review-ni, Paipen a aiti ngenikich nge ewe ranin Sapat ina ewe esisin, esisinen Kot me noun kewe aramas. Iwe a wor ei watten kapas eis sipwe wati nefinach. Upwe chok wati nge esap fan iten ach sipwe ponueni. Nge pwisin emon me emon sipwe pwisin ekieki. Ika pwe Paipen a erenikich nge ewe Sapat ina ewe esisin nefinen Kot me noun aramas. Nge ewe eu ran, esisinen met? Pwisin ekieki. Pwisin ekieki, ousap pwan erato. Pwisin chok ekieki non netipom. Iwe, omusano tipis ika pun epwe pwan pochokun ach kapas nefinach, ika met sia apasa. Nge ua pwan anean pun amwo ita nge Ngun mi Fel epwe pwisin pwan emweni an Kot kapas non netipach, nge netipen emon me emon kich. Sipwe iotek. Semei Kot mi napanap non nang, Kose mochen kopwe emwenikem o anisikem ikenai. Anisikem pun ai mochen aipwe fetan non ewe an mi pung, ewe an mi ennet. Ai mochen aipwe chon tapweno mwirum. Ai mochen aipwe chon mwarei ami irapenges iteiten ran o tapweno mwirum. Kose mochen maing, kopwe pwisin convict-ini netipen emon me emon. Pwisin amemefi netipen emon me emon ren met om kapas a apasa. Esap pokiten am chon afanafana, nge pokiten om kapas mi pung, om kapas mi ennet. Kose mochen maing ai Kot, kopwe tumunukem. Iei ach iotek me ach tingor ngonuk non iten Jises omusano ach tipis. Amen.